Dzień dobry, witam serdecznie. Moi drodzy, dzisiaj troszeczkę taki inny film, ponieważ minęło już ponad pół roku, odkąd wróciliśmy do Polski. No fakt, Wojtek z małymi przerwami, ale też już jest na stałe. I myślę, że ten okres jest już takim wystarczającym czasem, aby mogła się podzielić z Wami moimi wrażeniami związanymi z tym powrotem do Polski. Ogólnie, jak się czuję, jakieś plusy, minusy, które zauważyłam oraz jak się zmieniło moje życie tutaj, odkąd już mieszkamy na stałe. No i jeszcze najważniejsze pytanie, czy to była dobra decyzja, czy może jednak byśmy coś zmienili. Także kochani, zapraszam Was do oglądania. A, moi drodzy, chciałabym jeszcze dodać, że ten film związany z tematyką powrotu, prawdopodobnie będzie to taki ostatni film w tym temacie. Może jeszcze uda mi się nagrać jakieś podsumowanie takie po roku, ale nic nie obiecuję. No, ponieważ, kochani, my jesteśmy tutaj już tak długo, że tak właściwie nie jest już to kanał o tematyce powrotu do Polski, tylko to już jest takie nasze życie tutaj w Polsce. Chociaż mam nadzieję, że i tak ze mną zostaniecie, moi drodzy. Może nie każdy jeszcze wie, ale ogólnie my wróciliśmy do Polski po 5 latach, mniej więcej 5 latach pobytu w Anglii. Wróciliśmy tutaj ze względów właściwie tęsknota za rodziną. No tutaj też jest nasz dom i po prostu doszliśmy do wniosku, że to już jest czas wracać do siebie. No i jeszcze muszę przyznać, że no, cała ta sytuacja z chorobą i w ogóle to tak jeszcze przyspieszyła naszą chęć powrotu. No i myślę, że dlatego też się jeszcze szybciej zdecydowaliśmy. Chociaż muszę przyznać, że jak kupowaliśmy tam dom, to myśleliśmy, że może zostaniemy tam faktycznie na dłużej. Ale jakoś tak w całkiem krótkim czasie jednak wróciliśmy do planu, że nie, jednak będzie ten powrót i będziemy wracać do domu. Więc już minęło ponad pół roku. Ogólnie muszę przyznać, że jak się nie ogląda telewizji, nie uczestniczy się w tej polityce całej, to jednak człowiekowi żyje się dużo lepiej, dużo lżej i wcale nie jest tak źle. Fakt jest taki, że my wróciliśmy akurat w takim czasie, kiedy zaczęła bardzo szybować inflacja, no i ciągle ten proces postępuje. A to wojna u naszych sąsiadów, więc muszę przyznać, że takie aklimatyzowanie się i ten cały proces na pewno u nas był trochę taki bardziej wydłużony. Dużo różnych myśli przechodziło mi po głowie. Naprawdę wiele razy zastanawiałam się, czy faktycznie to taka dobra decyzja. Do tej pory jeszcze nie mogę powiedzieć w 100%, czy to była taka naprawdę dobra decyzja, ale doszliśmy do wniosku, że mogliśmy wrócić jednak rok wcześniej, ponieważ no nie oszukujmy się, wiadomo, każdy też patrzy na pewne inne względy, nie tylko tęsknota za rodziną i życie rodzinne, no ale też tutaj trzeba jakoś żyć i się utrzymywać. Więc to, co udało nam się zaoszczędzić w ciągu ostatniego roku, to praktycznie już wydaliśmy, ponieważ ceny tak poszły do góry wszystkiego, no, że cóż, wyszło nam na zero, a jednak rok krócej w Polsce. Więc jedyne, co moglibyśmy zmienić w tym wypadku, to gdyby dało się cofnąć czas, wrócilibyśmy po prostu rok wcześniej. Nie chciałabym ani tutaj przechwalać Polski, ani jakoś nadmiernie narzekać. To są tylko takie moje wrażenia. Na przykład dużo lepsze są kontakty z sąsiadami. Sąsiedzi są bardzo pomocni. Ludzie na ulicy mówią dzień dobry. Wcale nie jest tak źle. Ogólnie nawet w sklepach nie jest wcale tak źle. Ja rozumiem, że każdy może mieć gorszy dzień, nie zawsze musi fałszywie udawać, że jest wiecznie zadowolony. Ale jeżeli ktoś ma pozytywne podejście, to raczej ludzie się tak samo odwdzięczają, chociażby jakimś takim pozytywnym uśmiechem albo normalną odpowiedzią na jakieś pytanie.
Więc jak na razie do tej pory nie spotkałam się z jakimiś negatywnymi sytuacjami, czy to gdzieś w urzędzie w sumie, czy nawet w takim najbliższym otoczeniu. No, moje życie po powrocie tutaj zmieniło się po prostu naprawdę diametralnie. Dzień wygląda zupełnie inaczej. Fakt, ja też może nie pracuję na etacie, ale też wykonuję pewne prace i muszę przyznać, że mam dużo większą satysfakcję z tego, co robię. Na pewno się bardziej, że tak powiem, umorduję z tym wszystkim, ponieważ dużo jest to praca fizyczna też. Ale bardzo miło jest podziwiać rezultaty pracy, podziwiać jak na przykład rosną moje kury, jak urosły mi gdzieś tam warzywa. Może nie są perfekcyjne, ale ja sama się dopiero uczę. To, że jestem ze wsi, to nie znaczy, że mam już jakieś wielkie doświadczenie w uprawie warzyw, w ogrodnictwie i we wszystkim. Ja się przyznaję, że dużo rzeczy jeszcze nie wiem, dużo nauki przede mną, ale mam nadzieję, że z czasem po prostu ogarnę to wszystko i już będzie super ogród, wszystko będzie wyglądało dużo lepiej. Więc dla mnie takim plusem po powrocie tutaj to taka ucieczka od monotonii. Jednak inaczej się spędza czas na łonie natury, nawet pracując, a inaczej tak jak w moim przypadku była to całkiem fajna praca, ale jednak praca w fabryce, takie zamknięte to otoczenie. Inaczej człowiek funkcjonuje. Nawet powiedziałabym, że dużo łatwiej jest popaść w takie choroby depresyjne, pracując za granicą w tamtych warunkach, niż tutaj, będąc na łonie natury. Moi drodzy, my mamy naprawdę dużo zajęć teraz. Wiadomo, nadrabiamy zaległości, ale i tak jest gdzieś czas na kontakt z rodziną, porozmawianie z sąsiadem, nawet gdzieś przy bramie, że tak powiem. Wiadomo, na wsi jest troszeczkę inaczej niż w mieście, więc ja tak opowiadam, jak jest tutaj u nas na wsi, że tak powiem. Więc można się spotkać, porozmawiać z kimś przez siatkę, nawet z sąsiadami. Dużo częściej i dużo łatwiej kontaktuję się z siostrami, z rodzicami. Właściwie do rodziców to mam rzut beretem, więc wsiadam sobie na rower teraz, jadę na kawkę, mogę porozmawiać. Chociaż ograniczenie czasowe, ale i tak się gdzieś tam ten czas znajdzie. Jakoś jest to zupełnie inaczej. Jest taka jedyna rzecz, która mnie zastanawia i to jest taki znak zapytania. Czy jak rozwiniemy to nasze gospodarstwo i uda nam się zrealizować nasze plany, czy będziemy w stanie tutaj po prostu się z tego utrzymać i żyć? Czy nie będziemy musieli jednak wyjeżdżać dalej w celach zarobkowych? Bo przyznam szczerze, że wolelibyśmy już takich wyjazdów unikać. Ale jeżeli będą jakieś potrzeby finansowe, to tego nie wykluczamy, owszem. I to jest właśnie taka sprawa, jedna taka niepewność, że tutaj ciężko pracując nie zawsze będzie nam wystarczyło na wszystko, co chcemy. Nie ma co się oszukiwać. Myślę, że osoby, które wyjeżdżały, emigrowały, lub dalej wyjeżdżają, to po prostu wiedzą, o co mi chodzi. Ale ja mam nadzieję, że to się uda. Dużo ludzi narzeka na sytuację, że jest drogo, że to, że tamto, ale tak naprawdę to jest takie bardzo indywidualne. Część ludzi jest z kolei bardzo zadowolonych, nigdy by nigdzie nie wyjechała, więc kochani, ja się za kogoś nie mogę wypowiadać, wiadomo, ale tutaj punkt widzenia zależy od punktu siedzenia. Piękne słońce. Słońce wyszło, muszę się chować w cień. My po prostu, kochani, tutaj odpoczęliśmy, może nie fizycznie, ale psychicznie, chociaż tam nie było źle, a tu jest po prostu inaczej. Inny tryb życia, jest naprawdę inaczej, jakoś inaczej człowiek funkcjonuje, chociaż muszę przyznać, że ja dalej mam problemy ze wczesnym wstawaniem. Dalej chodzę spać o godzinie 1 w nocy, 12:01. Nie mogę się po prostu przyzwyczaić.
To jest trochę problematyczne, bo moje kury już pieją mi od rana i muszę wraz tam do nich biec, otwierać. No teraz Wojtek mnie czasami wyręcza. Ale ogólnie powiem tak, nie możemy narzekać. Tak czy inaczej, jakby nie było, nie możemy narzekać. Nie jest źle, zawsze może być lepiej. Tak więc, moi drodzy, ja się już z Wami żegnam w tym takim prawdopodobnie ostatnim powrotowym odcinku. Mam nadzieję, że osoby, które oglądały mnie tylko z tego względu, jednak zostaną na kanale. Jeżeli nie, no to będzie mi przykro. Ale pozdrawiam wszystkich, którzy mnie oglądają i są ze mną cały czas. Proszę kochani, subskrybujcie kanał, ponieważ widzę, że dużo osób ogląda, ale jednak nie subskrybuje jeszcze kanału. Piszcie komentarze, lajkujcie. Do usłyszenia w kolejnym vlogu.